Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe den nos djabièrnè chikitu, awe djaweps, nos ta sera nos siman di programashon manera ta un kostumber. Mañan nos no tin programa manera tur djabièrnè, pero awe nos ta bai, mi no sa si nos por bisa ku nos ta bai sera siman di kultura awe, Pasobra djaluna ku Dios su poder e programa ku kisas lo a korespondé pa mañan nos ta bai pas'ele djaluna ku un programa tremendísimo ku nos ta bai tin ku nos amigo Fifi Rademaker. Pero awe nos ta bai klausurá Siman di Kultura ku un charla ku mi a haña sumamente interesante pa mi kompartiel ku bosnan. E ta un charla ku a tuma lugá na Kupel di Seda, aya na Seda na na Sero Fortunaweg, kaminda un kantidat di hende amante i konosedó di kultura a reuní pa asina disfrutá di un lektura ku Doktor Dòkter Stella Pietersz Koeyers a duna i en bèrdat bale la pena pa nos buta atencion, pone atencion riba e charla aki. Pasobra casualmente nos a toca inter siman e tema di cultura. Entre otro nos a tin Minister di Cultura, Minister di Enseñansa, Ciencia, Cultura y Deporte, señor Van Heydoorn, y nos a papia di cultura. Y casualmente nos a menciona e hecho cu hopi biaha mi no ta kere cu nos ta bruha, ta cuestion di di defini y te hasta di conocemento por ta masha bon, pasobra ora cu nos ta papia di cultura mesora nos ta pensa riba seú, riba marmento di lensu, na Boneiru simadan. Si nos ta mira e dekorashon di Siman di Kultura tur kaminda tin di aber ku kunuku, ku plantashi, lokual ta masha bon, e ta algun elemento di nos kultura. Pero kultura, kultura ta un palabra ku ta enserá hopi mas tantu. Kultura ta un palabra ku ta enserá, ku tin un magnitut masha grandi, ku tin di aber te asta ku nos manera di pensa. E ta referí direktamente na nos kultura, nos manera di aktua. I ta p'esei nos a konsiderá ku e lektura ku dòkter Peter Koeyers a a pronunsiá, nos kier a kompartiel ku ku bosnan. Nos a yama danki na seda na señora Mirta Litsenche pa a duna nos e oportunidat di kubri e programa aki i kompartiel ku bosnan. Pasobra e ta un programa sumamente interesante i e ta definí den e promé parti laga nos tende di di señora Stella Peters Koeyers kiko realmente ta kultura, kon nos por definí kultura i entre otro e ta e ta elaborá riba nos manera di pensa. Bon bini Na Sentro pa Desaroyo di Hende Muhé, awe nos ta anfitrion di Aliansa pa Kòrsou Independiente i Komishon Sklabitut 160 aña di abolishon. Nos ta masha kontentu ku bou di e kupel aki seda por sirbi komo e plataforma pa hende bini serka otro. Bon bini Especialmente na nos ex prime minister Maria Liberia, semper den nos compania den trabou di lucha di hende muhe. Y bon bini na nos orador di awenochi cu ta Dòkter Stella Pietersz-Kwiers. Mi ta laga Airudis cu ta nos psicologo di cas introducié pa mesora e cuminsa cu su charla. Danki Mirta. Bonochi. Permití mi kompartí ku boso un biografia impreshonante. Un biografia di señora Stella Pietersz-Kwiers, nasé aki na Kòrsou. Despues ku el a kaba su estudio sekundario na Maria Immaculata Lyceum, el a studia trabou sosial na Sociale Academie Markendal na Breda i a traha na Sociale Zaken i Stichting Buurtcentra Curaçao. El a obtené dos grado di master den Desaroyo Internashonal i den Antropologia Kultural na Fordham University i Columbia University na New York. Na 1983 el a gradua komo doktor den Antropologia Kultural na Universidat na Suisa riba e tema Balarinan ku ta un tribu di Kongo na kaminda di desaroyo. El a traha 18 aña komo spesialista di desaroyo internashonal na Nashonnan Uní, na Sub-Sahara, Afrika di abla franses, na Afrika Nort, na Latinoamérika i na Asia. Pa ami, Irodis Seincho Cuprá, ta un honor di introdusí na boso un persona ku pa ami sigur ta un modelo, señora Stella Pieters Kwiers. Shornan tur bonochi. Na promé lugá mi tin ku yama danki na Mirta, direktor di seda, pa a organisá e anochi aki den Siman di Kultura i tambe na Fundashon Aliansa Kòrsou Independiente i Komishon 160 aña di Abolishon di Sklabitut. Mi ta kontento di mira ku boso tur a bin awenochi i mi ta spera ku nos bai un bon diskushon huntu huntu riba e tema kultura, kon mester komprondé kultura. Aña pasá ku ta tin hopi bailamentu ku dansa ku tur e kosnan ei, Mi di nos tin tòg mas ku esei so. Anto m'a bai riba kaya, anto m'a puntra diferente hende, Shon, ki bo ta pensa di kultura? Kiko ta pa bo kultura? Promé kos ku nan a bisa mi, kultura ta dansa i balia seú funchi ku yambo. Otro a bisa mi, kultura, shon, redu i bòmbòshi. Otro a bisa, kultura. Poko hende ku tin rabia riba otro, ku no ke hasi nada pa otro i ku ta kere ku nan por ta biba huntu ku otro manera mester. Anto un di ku mi kultura, Kòrsou tin kultura, anto mi di no, mester hasi un kos pa tur hende kuminsá pensa awor kiko ta kultura i sa kiko ta kultura. E ora mi di laga mi kuminsá splika Kiko ta kultura? Kon nos mester mira kultura? Pasobra funchi ku yambo, ku seú, ku tambu ta parti di kultura, pero ta e kultura mes. E ora mi a pensa, laga mi splika kiko ta e kultura, e base di kultura, pasobra hopi hende no sa kiko ta. Ora nos papia di kultura, kultura tin diferente komponente. Anto un di e komponentenan ta e sistema di pensa, di komprendé, di komportá, aktua i sinti i ekspresá di un pueblo ku ta distinguí su mes di otro un pueblo. Ke men no tin dos pueblo ke mesun pensamentu, ke mesun komprendimentu, etsetera. I kultura ta naturalmente e totalidat di e manera di biba di un pueblo. E ta un estilo di bida. I kultura ta nos tur huntu ku ta biba aki na Kòrsou, p'esei mi ta pone awenochi hopi énfasis riba Kòrsou. Laga mi ilustrá e komponente di e sistema di kultura ku algun ehèmpel. Un ta bai pa kiko ta bon ni kiko ta malu, mi ta djis duna ehèmpel kon mester kon por mira kultura. Laga mi kue e manera di pensa, sinti òf aktua i laga mi duna poko ehèmpel. Por ehèmpel, un merikano ta pensa, sinti i aktua generalmente zakelijk, práktiko, seku, sin masha emoshon. E yu di Kòrsou ta emoshon so. Por ehèmpel, ta regla ku un organisashon a pone ku pa asistí na un reunion formal mester opservá dresscode. Dresscode ta nifiká ku mester bin ku bachi. E merikano ta bin ku su bachi. E yu Kòrsou ta bin sin bachi. E ta pensa mi por drenta tòg. Ma ora e yega ku nan laga e keda sin drenta, e ta ofendí. Pasobra e ta haña ku ta tantu kos pa ku el a hasi ku nan no por lag'é drenta. Esei ta un manera di pensa. Òf bo ta puntra, bo ta haña otro ehèmpel di hende ku ta bisa, Mi tin un bai un kaminda pero mi ta bai lat ora mi ke mi ta yega. E no ta komprondé ku e ta stroba tur sobrá hendenan ku nan tin un sinta wara riba dje. Ora un hende ku ta respetá tempu bisa ma komo ta lat asina? Ki e ta bisa? Ai, kiko ta un poko tempu? Hende mes ta muri. Un otro, un hulandes, un yu Kòrsou, ta bai reunion anto ta palabrá ku dia di diesdos di yüni, na moda di papia, tur e rapòrtnan ku nan traha mester ta kla. E hulandes a traha su rapòrt pa dia 12 di yüni. E yu Kòrsou no ta kla ainda. E ke pa tira dos dia mas riba dje. Pasobra kiko ta dos dia? Esaki nan ta manera di pensa, aktua ku nos ta hasi, nos ta haña nos kuné den diferente kultura. Awor, bo ta bisa dikon nos hendenan ta asina? Pasobra juist esei ta e kos. E sistema di pensa, komportá, sinti, tur eseinan ta distinto for di otro serka dos pais kompletamente diferente. Wèl, esnan un dje kosnan ku kisas nos no ta paga tinu ku ta direktamente relashoná tambe ku nos kultura ta nos manera di komportá, nos manera di bisti, nos manera di kumindá, nos manera di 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 aktua den un lugá públiko. Tur eseinan ta direktamente relashoná ku nos kultura. Pero laga nos tende e splikashon di dòkter Peter Koeyers, kaminda e ta splika entre otro nos manera di komportá. Laga mi kue un sistema di komportá pa nos mira. Den tempu di Covid, ku ta tin hopi hende ku ta tin mester di kuminda keseinan, na diferente parti di Kòrsou nan a pone kuminda kayente pa hende bin bin tuma kuater ora di atardi, pero bo mester tabata registrá. Sin registrá bo no por haña kuminda. Hendenan a bini, pero dos señora a bini sin a wòrdu registrá. Nan no a registrá. Awor nan yega, e hendenan ku tabata sòru pa kuminda, makamba, a bisa esakinan bo por durmi ei pasobra nan no ta registrá. E yu Kòrsou na ta rabia, yu Kòrsou ta rabia pasobra ta kita kuminda. Bo no por keda sin, bo no por ninga hende kuminda. Antes makamba ta bisa bos grandi, ora bon e makamba ta di nos, ta di otro parti, na bos grandi. Ze kunnen, ze kunnen zomaar niet mee, niet mee eten, ze moeten een tientje betalen, want zij moeten hun naam moeten ze opschrijven. Awor mi ta para, mi ta wak so, pasobra mi ta bisa kon nos a ban solushoná e problema aki, pero so mester solushoné. Despues m'a bai ski otro makamba, mi di makamba ta dos tanda ta tene aki. Pa e bia aki duna e kuminda, pasobra probabilmente nan no tin e tinche, pero mi ta bisa nan ku nunka mas nan mester bini sin wòrdu sin registrá pasobra ta pidi registrashon. E makamba di oke oke. M'a hala seka mi ku e señora tende. E makamba no tabata nèchi di papia duru bisa bo cosa ku hende mester tende pasobra tur hende ta tende, pero tende aki. E bia aki boso a tene kuminda, pero otro bia ku a registrá. Shona boso no ta kere nunka mas nan kuminda mi. Mi ta topa nan riba kaya tur ora, nan a keda rabia riba mi pasobra nan ke bin bisa nan ku nan por haña kuminda, ku nan por sigui, pero otro bia mester registrá. Esei ta manera di komportá nos mes, otro ta manera di pensa, otro manera di sinti. Asina ku ta bai ku den kultura tin diferente manera di sinti, di pensa, di komportá i kada un ta bai ku su propio pais. Manera tin tambe sintimentu. Yu Kòrsou ta sinti, ta overgevoelig, manera nan ta bisa. E sintimentu ta hopi haltu, super sensibel i E ta tene kuenta ku nada mas e ta hende ku ta super ku ta overgevoelig. Bo ta bisa, pero pakiko nos ta asina? Pasobra tin bia esei ta stroba nos. Pero tòg e hende ta asina ta, asina e ta. E bon por stroba, bon por mustr'el ke e no tin mag di ta overgevoelig pasobra asina su manera di hasi ta. Pero e no tin kunes ku ningun hende. E ta bisa mi un dia, un dia mi ta social werk, si dia mi ta social werk mi a siña konosé Kòrsou djaden, no djafó ma djaden, kon nos pueblo ta pensa. Un señora ta binska mi ku un problema grandi di matrimonio ku masha hopi kos, anto mi ta bis'el, ta djaluna, mi ta bis'el, pasobra kiko shon, ban pensa un tiki riba e problema aki pasobra social werk no ta kestion di ami ta duna un solushon, pero ta nos dos tin ku pensa pa wak kon nos yega na un solushon. Awe ta djaluna bin djarason, anto djarason nos a wak trobe kon nos a papia over di asuntu. Djarason e ta bini, e ta bin djaweps. Ora e bin djaweps, mi ta bisa, Señora, pero unda señora keda ayera? Oh juf, juf no kere miti nada di hasi, ayera ta mi dia di laba paña. Mi ku señora pero mi tin hopi hende eskamia ki ta komi ta hasi pasobra mi tin ku buska un ora di haña un chèns, un buraku pa mi ku señora den pasobra nos ta hopi drùk awe. E ta bisa mi anto ku señora no tin tempu pa mi bai anto te otro te otro bia anto e ta yanga bai e ta bai pasobra no ta e ta robes ta juf ta robes. Si ta nos kultura si ta manera di pensa. Tin un kos ku kisas hopi hende no ta no na e momento no ta kai aden ku esei tambe ta forma parti di nos kultura i ta nos sintimentunan. Tin biaha e manera kon nos ta demostrá nos sintimentunan ta relashoná direktamente ku nos kultura. Pasobra nos kultura tin di haber ku nos antesesornan, tin di haber ku nos formashon, tin di haber ku masha hopi kos. Awor, laga nos tende dòkter Peter Koeyers papia un tiki di di sentimentunan i kultura. Nos sintimentunan ta asina haltu aki na Kòrsou ku nos ta yen odio, vengansia i rabia. Nos mester kontrolá nan, ma ta difísil tin bia pa kontrolá nan. Manera mi ta bai un kaminda, mi ta bai ku un señora, antes mi ta bisa mi, Juffrouw Kwiers, bo no ta kere. Mi kasá, tende mi shona, mi kasá muri dies aña kaba. Nunka, pero nunka mas mi a drenta e kamber kaminda e hòmber a muri. Pasobra pasobra el a ofendé mi, el a hasi tur sorti kos malu ku mi. Mi di ku ne señora, dies aña, e di no, diesun aña. Señora nunka mas a porta, nunka mas mi a bin porta e shon, pasobra mi ke mira e shon, mi ke mira ni sikiera unda el a muri, e kama el a muri. Anto shon bo ta mira e muchanan ayanan, ke pia fini nan ayanan, ta su subrina ku su nietunan. Mi tin gana di mata nan, mi por mira nan ku wowo. Awor mi di ku señora, E shon a muri diesun aña kaba. E e muchanan aki ta su ta nietu i subrina, pues nan ta kòrda mes nada dje kosnan ku a sosodé entre bosnan, pasobra tin pleitu grandi. Anto mi di ku e señora por disi, nan ta stima bo. Pakiko bo tin rabia riba nan bo ke mata nan? Pero mi di ku e señora si ku e señora tin ku hasi pa solushoná e problema den kas, pa nunka minda otro no tin mas problema. Señora ta habri e kamber di e kasá. Despues di esun aña, sinta na su kamber, na su kama kaminda el a muri, anto bisa tende kos aki, Tur e kosnan bo a papia ku mi, tur e kosnan bo a ofendé mi, mi ta pordoná bo. Asina e ta drumi na pas, Señor tambe ta sosegá. E di Dios libra. Pasobra e ta preferá keda den e prizon ke ta amargá su bida, ku bai bisa e kasá tende ki mi ta pordoná bo, tur kos ta pasa, etsetera. Esei ta nos sistema. Di pensa, nos sistema di sinti i nos sistema di komportá nos mes ku nos problemanan. Un hòmber a bisa mi esaki un biaha, un profèsor na Merka. El a bisa mi, e sistema di pensa, di komportá i di sinti, tur e kosnan ku ta basis di un Cultura, mester comprende bon kiko ta, pasobra bo mester por comprende bo sistema, anto comprende e sistema di esun dilanti bo. Awor mi ta bisa semper, nos ta pueblo den desaroyo, wel semper nos lo hay nos otro pueblo dilanti nos cu nos tin cu discuti cune of cu nos tin cu negosha cune. Nos mester cuminsa siña conoce nos sistema pa nos por comprende e sistema di un otro. Antes ta bisa. Ku Dòktor da Costa Gomez, bo sa e emansipador polítiko, por a batayá ku Hulanda i gana Hulanda bin ku ideanan di ideanan nobo ku e ta tin, por ehèmpel di voto pa hende muhé, voto pa tur hende i despues asta e outonomia, ta pasobra el a komprondé e sistema di hulandesnan. Bosnan mester buska, seka bosnan hendenan òf Pone boso hendenan komprondé e sistema ei ya ora ku nan ta bai diskutí, ora nan ta bai negoshá, nan ta bai kurpa abrí pero nan komprondé kaba e hendenan kon nan ta pensa. M'a pensa kos masha hopi bia. M'a pensa hopi bia ora nos yu Kòrsou ta bai Diskutí òf ta bai negoshá. Nan mihó kos ku nan por hasi ta siña konosé makamba den un tiki. For di makamba diga nan na saku i nan ta bin kla nunka. Mester siña konosé e sistema di bo mes i tambe e sistema dje otro dilanti bo. Hopi di e kosnan ku nos ta realisá tur dia, e manera kon nos ta aktua, hopi di e manera kon nos ta asumí sierto situashonnan den bida, Tin di haber ku e manera kon nos a wòrdu formá, kon nos a ser eduká i hopi di esei ta kosnan ku ta bin di generashon pa generashon pa generashon, lokual ta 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 un un mensahe ku ta hiba nos te époka di kolonisashon. Anto por ta nos ta bisa awendia kolonisashon. tin influensha den nos kultura? Laga nos tende kiko Dòkter Stella Pietersz-Koeiers ta bisa. Laga nos kue un ratu e pueblonan ku kolonisashon ku a hasi kolonisashon riba nos pasobra ku nos kue e sistema di pensa etcetera i hink'el den un konteksto mas hanchu bo ta mira ku Hulanda ku nos ta kiko nos tin ku Hulanda laga nos kue den un konteksto hulandes ta un pasport so nos tin anto nos papia hulandes nada mas ke mi mester siña konosé hopi kos di hendenan pa nos por deal ku nan manera mester. Un ta pasobra un kolonisashon a baha riba nos, a nos ta bira mes, nos ta bira unu, un grupo, nos ta keda manera nos ta, nan ta keda manera nan ta. Mi ta kòrda dia mi a Hulanda, mi a kaba di bisa nos, Jullie spreken goed Nederlands, u spreekt verbazend goed Nederlands, maar jullie zijn zo anders. Anto mi tambe ta pensa, si, bosan tambe ta spreek goed Nederlands, pero bosan tambe ta heel anders. Anto despues mi ta pensa, Hendenan ta kere ku pasobra bo ta biba na Hulanda òf bo tin te make ku hende, bo ta asimilá bo mes bon, bo ta adaptá bo mes bon, bo ta sera konosí ku nan, bo ta biba nan, bo ta disfrutá di nan, di tur kos di nan, bo ta bira unu, un ta bèrdat. E hendenan ta keda dos hende kompletamente distinto. Ta bon pa penetrá sí den nan sistema, nan sistema kultural. Pasobra bo tin te make ku den tur bai. Pero tòg un yu Kòrsou ku tin sinkuenta aña na Hulanda ta bisa bo sa kiko? Bo por tin shen aña na Hulanda, pero hendenan ta keda hende, nan ta keda makamba i abo ta keda strañero. Un ta straña mi pasobra e makamba su lombrishi ta derá na Hulanda, e lombrishi di nos ta pafó di Hulanda. Pero no ta eksistí ku nos por bira unu meskos ku makambanan. Pero ta bal la pena pa bo sa si kon adaptá i asimilá pa bo por funshoná den un un Sociedad cu no ta di bo. Asina ki bo ta mira cu semper e sistema di pensa, e sistema di comprende, e sistema di sinti etc. Ta mas importante di tur cos. Un ta cuenta funchi cu yambo, un ta seú, un ta nada di e cosnan ei. Mi ta spera cu tur hende ta comprende esei, pasobra esei ta e base di tur cos. P'esei nos ta bisa tambe cu bo tin un fundeshi cultural cu ta manera un cas, anto riba e cas bo ta bin cu otro cosnan cu ta elementonan cultural. Pasobra eigenlijk tur loke nos ta pensa di e dansa cu baila, cu seú, cu tur e cosnan ta elementonan cultural di un cultura, no ta e cultura mes. Laga mi cue elementonan cultural. Elementonan kultural ta tur loke ta bai ku e kultura, pero no ta e kultura mes, no ta e base di kultura. Den elementonan kultural bo ta haña por ehèmpel kustumber i ábitonan, tradishonnan, bo ta haña diferente kos. Pero no ta esei ta e kultura, e kultura mes ta manera mi ta bisa kaba e sistema di pensa, e sistema di komprondé, e sistema di sinti etsetera, esei ta base di kultura. Tur sobrá ta Elementonan kultural. Laga mi ku e kustumber. Kustumber ta un di e konduktanan ku nos tin ku nos ta hasi sin pensa. Mi ta bisa mon dia mainta mi ta mi ta gloria kurpa i mi ta subi kaya. Mi ta mester pensa. Un otro nashon makamba ta yega nan ta saluda otro, nan ta brasa otro, nan ta sunchi otro, nan tin no di pensa. Maorinan di New Zealand Ta frega nan nanishi na otro tin orde di pensa. Esei nos yama kustumber. Awor kiko ta ábito? Ábito ta kustumbernan ku a tuma lugá hopi tempu kaba, anto ku ta pidi un sierto bisa un sierto ritual pa hasiel manera mester. Manera un di e ábitonan ku nos tin aki na Kòrsou ta ku na despues di entiero, ora por ehèmpel nos waha di morto ta bai Santana, Nos ta lanta para, hende ku bo ta di outo bo ta sali for for dje outo, hòmbernan ta para banda di outo, nan ta baha nan kabes, nan ta kita pèchi, nan ta kita sombré, rèspèt. Nos hende muhénan ta baha nos kabes i Santana, e hendenan ta bai Santana. Eseinan ta kosnan ku tin ritual, pasobra despues bo ta mira ku nan ta keda, pero nan tin sierto ritual kuné. Por ehèmpel, ora pasa den un kalke bario, ta basha awa tras di e Papá di morto ku a hala ku a lanta un bandera na e na e kas kaminda e hende a muri ta bai bandera ku a lanta un bandera na e plenchi kaminda e hende su kas tabata ta bai e bandera e momento ei ora e hende ta pasa bai santana ke men ábito ta sierto evenementonan ku bo ta bo ta selebrá ku un sierto ritual mientras ku Kustumber ta kos ku bo no ta pensa mas riba dje. Shonnan, un dje kosnan ku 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 pa hopi hende kisa no ta ora nos ta papia di kultura nos no ta pensa riba esei ku ta nos relashon ku nos antepasadonan. Por ehèmpel, segun loke dòkter Pieter Schuiers a a konta ku na otro paisnan i na otro kontinente, por ehèmpel na Afrika, nan ta kumindá e antepasadonan i ta un style di di ritual di duna un lugá, un honor na e balor di nos antepasadonan. Laga nos tende pida aki ku ta masha interesante. Nos ta nos paisnan, por ehèmpel, ku ta honra nan antepasadonan, no ta saludá solamente e hendenan bibu, nan ta saludá tambe nan antepasadonan. Paisnan manera Afrika, Brazil, diferente otro pais, Korea, Hapon, nan ta nan ta saludá tambe nan antepasadonan. Awor bo mester sa tur esei pa bo no hasi fout. Un dia mi a bai tene un lezing, un kaminda, anto mi a kumindá solamente e hendenan presente. Mi no a kumindá mi antepasadonan. Tur hende keda boka abrí, nan di, Bosan no ta kumindá boso antepasadonan? Ta ki bosan ta kere? Ta awor bosan a kuminsá? Kun ta antepasadonan lo bo tei awe? Ma gosa e kos demashá, pasobra mi a bisa bèrdat, nos no tin, nos no ta honra nos antepasadonan, pero nan ta keda ku nos, pasobra segun afrikano vooral, nan ta keda ku bo. I ami ta kere, sí, ami ta kere ku bo antepasadonan ta keda ku bo. Por esei mi mi no por proba direktamente, pero mi ta kere sí. Pero mi tin un kos ku mi ta konta tòg mashá personal. Dia mi ta bai gradua, mi promover. Anto bispu, mi di, Bo sa kiko mi ta lesa e proefschrift di mas mal e 650 bia kaba, mi ta bai drumi trempan pasobra mi a menta mi tin ku defende mi mes kuater luna, kuater ora. Mi a bai drumi trempan pa mi mi lanta fresku bai defende mi mes. Nos no ta kere ku nos antepasadonan, nos hendenan ta keda ku nos. Ami si ta kere. Sinku or di mardugá, mi ta lanta pa e soño, mi ta lanta pasobra mi mama ta den soño. Anto e ta bisa mi, Wak página 68, anto elaborá. Ma bula lanta, bula lanta, sinku or di mardugá, bula lanta, laba mi kara, kue mi prusef, habiel, pa e mi wak kita página 68 pa mi elaborá. Mi di Hesus, Sey, bèrdat, e tin rason. Ma ta ki mishi mi mama? Di e asuntu aki. Anto mi dis, Ami ta kere ku nan ta keda ku bo. Wèl, e ta un prueba ku e ta keda ku bo. M'a bai, m'a mesora m'a kue mi punt, m'a puta mi potlood, m'a punta e e elaborashon. Shona bo no ta kere. Su manse mainta nos ta yega nuebor. E prome prome panel professor ta bisa mi dòkter Peter Squeers, Pabien ku bo a skibi na franses pasobra m'a tende ta bosan di kuater idioma. Bo tin hopi kurashi. E mes ta franses. Mi ta mi ta mi ta heta di kompliment, pero mi tin un kos di bisa bo. Pagina 68, mi ke pa bo elaborá. O nan ta ku nos òf nan no ta ku nos. Awor ta p'esei afrikanonan ta kere ku nan no ta ei. Afrikano ta kere ora bo saludá un hende, bo bo saludá un oudiensia, bo mester saludá tambe esnan ta bai pasobra nan ta ei. Manera afrikano hende bieu ta skupi den e kuater skinanan awa òf kiko ta pa kuminda nan. Awor aki bo ta skupi mas, bo ta basha awa pa hendenan sa ku bo ta kuminda nan tambe, pasobra nan tambe ta un di nos. Nan tambe ta huntu ku nos. Asina tin hopi kos ku bo ta bisa, tin kos ku bo no sa ku ta bèrdat, tin kos ku ta bèrdat, pero ami ta kere ku nan t'ei. En todo kaso, mi ta bisa esaki ku. Bon televidente, esaki ta un charla realmente interesante. Awe riba nos djabièrnè chikitu riba djaweps pa nos sera e siman, manera boso tur sa mañan nos no tin programa, pero nos ta klausurá siman di kultura ku e charla, ku e lektura aki sumamente interesante di dòkter Stella Pieter Schuiers. Ku nos ta bai kontinuá djis aki ratu, den e kaso aki nos ta papiando di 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 ya loke ta nos patrimonio kultural mirá for di diferente ángulo i habriendo un tiki mas e spèktrum ku nos ta enfoká ora ku nos ta papia di kultura. Nos ta semper relatá kultura na na e folklor. Pero kultura ta hopi mas amplio i e tin di haber ku nos kostumbernan, nos hábito i te asta nos nos relashon ku nos antepasado. Pero ta kosnan ku nos ta bai sigui tende riba dje aki ratu. Prome ke esei nos ta bai pasa pa un break komersial i djis nos a kontinuá ku mas. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed dot org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agencia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo y respet. Well, so nos ta back ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial. Ayera nos a tin un programa sumamente interesante kaminda nos a mira e selebrashon di e di 38 aniversario di Agencia Funeraria El Señorial ku señora Crisma Enriquez a hasiele den kuadro di un homenahe na nos muchanan di Little League, dunando nan un premiashon pa nan prestashon aya na Williamsport di nada mas i nada menos ku 60,000 florin pa asina nan por nan por hasi uso di dje den e ya den e kumplimentu di tur nan òf di algun di nas di nan nesesidatnan pa por praktiká e deporte di e manera ku nan sa hasiel i kaminda nan ta saka kara. Kada bia ku nan ta bai afó nan ta saka kara di Kòrsou di un manera masha masha digno mes. Asina pues ku el Señorial a duna un homenahe masha bon meresí na nos kampionnan di Little League. Pabien pa e di 38 aña i sigui konfia den e servisio prestigioso, luhoso i ku profesionalismo i rèspèt ku durante 38 aña agensia Agencia Funeraria El Señorial a duna pueblo di Kòrsou. Na nòmber tambe di Lab de Med, e palabra konfiabilidat na promé lugá ta e filosofia di servisio di Lab de Med. Dikon? Pasobra e kadena di kuido hopi biaha, si mi por bisa te hasta mayoria di biaha, e e tratamentu ta kuminsá ku un tèst di laboratorio pa e dòkter i e pashènt por sa unda nos ta pará pa kuminsá òf pa kontinuá ku un tratamentu. Ta p'esei ora ku bo ta buta bo konfiansa den un organisashon pa un. prosedura asina importante manera un tèst di laboratorio, bo mester tin e konfiabilidat di e resultado. Pero ademas di esei, bo tin ku hasiel di un manera dinámiko i e manera mas dinámiko ta di hiba un laboratorio te den bo kas, lokual ta posibel ku LabdeMed. LabdeMed a introdusí ya for di basta tempu kaba un servisio te den bo porta di kas. Ke men si bo no por yega serka nos, nos ta yega serka bo. LabdeMed, Laboratorio de Médicos, djis un yamada di telefòn i nos ta ei pa duna bo e mihó servisio. LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, esta dushi hasi compras den Bon Bini. Un servicio tremendo, un ambiente dushi, un ambiente cozy, un ambiente di cas, un ambiente caminda bo ta sinti bo na cas realmente y bo ta haña productonan, por ehempel, pa loke ta trata fruta y verdura sumamente fresco, nos carniceria masha bon surti y nos ta duna bo e servicio Personalisá den nos carniceria con bo ke bo productonan semper cu un smile, nos piscaderia full y nos supermarket completo, no solamente di e productonan tradicional, pero entre otro nos pan cayente tur ora y nos panaderia grandi, grandi den variedad y grandi den servicio pasobra Bon binita bo cas. Y na nomber di Sambil. E weekend aki ta sigur un oportunidad mas, un oportunidad mas pa disfruta di e ambiente dushi di Sambil. Well Fabi, danki pa ricibi nos aki den Sambil atrobe. Bosnan a prepara den e kalender di september un actividad cu ademas ta crea un emocion paso bo ta gana, bo ta haci compras den e miho ambiente, na e miho prijs, pero bo ta gana tambe. Kiko esey ta? Esaki ta nos famoso Shop and Win, ya. Anto esaki lo kuminsá for di dia dieskuater te ku dia trinta di sèptèmber, ya. E Shop and Win aki nos a hasi el e biaha aki ku Curaçao Activities, kual ku nos ke yama nan danki pasobra nan a ofresé nos tambe tres premio. Ke mende e biaha aki Herman no ta solamente saka nòmber un hende ta gana, dus awor aki nos tin tres premio pa ofresé tres persona esaki. Great. Hopi bon, hopi bon. Wel, manera nos a bisa, un motivo mas, shonnan, pa bo bin Sambil. Ke men tin masha hopi rason pa cual nos a invita bo bin disfruta den Sambil, pero esaki ta un motivo mas, bo por gana premio y bo por pasa un rato masha dushi mes. Curaçao Activities tin un cantidad di cos pa ofrece, ke men bo ta bin. Hasi bon bon kompra den bon ambiente, bo ta disfrutá di Sambil, bo ta kompartí den famia, manera Fabio kaba di bisa, i bo ta bo tin e posibilidat di gana premio aserka tambe. Ke men Sambil tin tur kos pa ofresé. Kiko mas nos tin? Lokual ku nos tin tambe no ke divulgá asina hopi, pasobra di mes den final di sèptèmber nos tur sa ku ta Siman di Kultura. Ya, dus mi ta tene te ei, ya, pasobra si no mi ta papia un tiki mucho hopi. Mucho di mas. Anto e ora ei, no, pero nos tin hopi hopi kos ku nos kier hasi pa tur nos bishitantenan i keda pendiente, esei mi por bisa. Pero, pero si focus riba e parti di Shop and Win, ya, esaki ta te ku dia 30, pues di dieskuater di sèptèmber aki te ku dia 30 di sèptèmber bo por bini anytime hasi bo shop. Hasi bo shopping y deposita bo factura nene e buzon dilanti di Peña. Wel señor y mañan ta djabierne, awe ta djabierne chikito, dos oportunidad pa bay cera luna di september cu ya ta yegando na su fin aya na Piripiri Restaurant na Caracas bay weg. Nos kier aprovecha no solamente di yama pabien na Susana y Orlando di Piripiri Restaurant pa e bon trato di semper, pa e manera amabel i kordial kon semper nan ta trata nos, pero ademas na bon na tur su klientenan obviamente, pero mi ta bisa pa loke ta trata nos, pero mi ke invita bosan tur pa disfruta di e weekend aki ku ta e ultimo weekend di selebrashon di e di ocho aniversario di Piripiri Restaurant pa bai kompaña Orlando i Susana aya na Piripiri. Awenochi, mañan, awenochi, mañan i henter e weekend nos ta ei pa bo, ora djaluna nos ta será, ke men bo tin ku hasiel e promé ku djaluna, obviamente despues di djaluna henter siman nos ta na bo disposishon aya na Caracas Byweg, pegá ku botica Yanwe den un ambiente dushi, un grill, un picaña ku no tin komparashon aya na Piripiri Restaurant. Bo ta wak e menú ta algu realmente exkisito i den un ambiente masha dushi ku un gran servisio. Di ocho aniversario di Piripiri Restaurant. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefòn sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra, tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bon, Jean, otro di e kos ku nos tin pa kontinuá atendiendo e lektura di Dòkter Stella Peters Koeyers ku nos a haña pasobra nos intenshon ku nos programa ta trese informashon, fasilitá informashon, konosementu. Anto mi ta haña ku e e charla aki tabata sumamente ilustrativo pa loke ta trata e tema di kultura, pa nos amplia un tiki nos kapasidat di konosementu riba kultura. I nos a papia, por ehèmpel, di di temanan manera nos kostumbernan, nos tradishonnan, pero entre otro nos ta selebrá bida sufisientemente, nos nos tin un apresio demostrativo, nos ta realmente nos ta selebrá morto, nos ta selebrá bida, ta algo ku nos mester siña i ku ta parte tambe di nos kultura. Loke mi ta hemsha bunita den hopi biaha, e bada bira un kos tambe kustumber di nos, ta ku ta, por ehempel, ku relashoná ku morto, no ta selebrá morto so, ma ta selebrá bida promé ku morto. Un hende ta bisa mi, pakiko nos ta selebrá morto, laga tur kos sosodé anto ta selebrá morto? No! Mester selebrá bida. P'esei awor aki hopi kaminda promé ku hende muri, nan ta pone un pelíkula, bo mira hende bibu bibu ta sinta kòmbersá i bo ta mira ta papia, bo ta bisa bèrdat. Bo ta bin trese dilanti tur kos ku el a hasi i hendenan ta kòmbersá. Mi ta gosta pidi masha tantu mes, pasobra den afrikanonan su idea bo no ta muri bai, bo ta bai riba otro un plan, pero bo no ta muri bai, bo ta keda. Ke men di bo por selebrá bida di un hende, bo por selebrá morto, pero selebrá su bida ta masha importante pasobra e no ta muri, e no ta bai asina asina. Afrikanonan ta kere ku hende ta muri solamente ora nan tin un morto, kon bisa, desgrasiado, por ehempel un auto, un desgrasia di auto, un hende ku nan a tira mata, etcetera. Pero normalmente ku bo ta un hende ku ta a biba normal, bo a hasi bon pa bo komunidat, bo a hasi bon pa bo famia, bo no ta muri bai, bo ta bai den otro un plan. Anto mester selebrá esei. Tin kos ku nos tin aki nan mes kos ku nan. Dia di entiero serka nan ta un kos masha importante pasobra E hende ei ta huntu ku nan. E hende ta bai, no tin kuenta di spiritu ta bai ku bini, no. E hende ta keda huntu ku bo. Anto ori nan ta keda tambe huntu ku nan hendenan. Loke ami ta haña ta, ami ta haña ta bunita, pasobra ta pasobra hende muri el a bai. E t'ei, e ta huntu ku bo i bo tin ku sinta. Bo tin ku kòrda riba dje i tambe biba huntu ku e idea ku e ta ainda. Nos tin hopi kos ku tin na Afrika tambe. Por ehempel, ocho dia. Ocho dia antes ku di saka nos, anke hopi kos ta bayendo, hopi kos a bira ménos, nos tabata bai resa nuebe dia, eigenlijk no ocho, pero nuebe dia, pa e e persona sosegá na pas i pa drumi dushi, etcetera. Afrikano ta meskos. Solamente afrikano tin kuarenta dia. 40 dia. Den Afrika, por ehempel, kaminda m'a traha na Kongo, tin un palu grandi ku yama arbe a palabra meimei di bo dorp i nan nan ta hasi tur sort di kos. Nan ta sera matrimonionan, nan ta diskutí over di problema ku a bin grandi den bario, hustisia ku tur e kosnan ei. Pero tambe tin grupo di hende ku ta sinta na e arbe a palabra ei. Duna edukashon na muchanan, duna edukashon na hende grandinan, etsetera. Anto nos tambe ta duna edukashon na hende grandinan. Wèl, ora ku nan a bisa ku un hende a muri, kuarenta dia nos no por a bai. Pasobra nan ta pensa ku kuarenta dia e alma ei ta dual einan, no mester bai ferstore. Wèl, hala un banda, hasi trabou. Otro kaminda, nan ta sera marshe ku ta un hende ku ta di ku ta marktvrouw pa e sosegá na pas. I despues, ora ku tur kos tuma lugá atrobe, Bo ta bai sinti nan manera antes, pasobra nan ta haña ku mester duna hende chèns pa sosegá. I manera nos a bisa, tradishonnan, kostumbernan ta kosnan ku ta forma parti di kada pueblo. Kada pueblo tin su su manera di hasi e kosnan i m'a yega di bisa den diferente programa ku m'a tende un amigu venezolano bisa un biaha e nifikashon ku p'e kon e ta deskribí kultura ta como se hacen las cosas aquí. Anto si si bo ta analisá e ekspreshon aki ku ta masha kortiku i simpel, en bèrdat e tin un profundidat basta grandi paso. Tur loke nos por denominá kultura ta kon nos ta hasi e kosnan aki na Kòrsou tradishonalmente. Anto esei tambe ta forma parti di nos kostumber i tradishonnan. M'a skibi den buki tambe over tradishon, pasobra un di e puntonan tambe ku masha importante si ka nos ku nos ta pone hopi atenshon ta nos tradishonnan. Un di nos tradishonnan ta por ehèmpel selebrá Aña Nobo ku bispa Aña Nobo ku Aña Nobo. Ta ora Kòrsou ta na fiesta, tur Kòrsou ta disfrutá, selebrá fiesta di Bispe Aña ku Aña Nobo, pasobra Aña Nobo ta drenta atrobe i nos ta ban kuminsá atrobe ku Aña Nobo. Bispe Aña tur kaminda tin fiesta, alegria, tur hende ta warda Aña Nobo habri, ora Aña Nobo habri tur hende ta brasa otro, etcetera. Kada aña mi tin ku hari pasobra Mi tin mi tin amistad un poko homeless, ku ta ku no tin kas ni nada, ku ta drumi riba Brionplein òf e bandanan. Anto nan ta promé ku ta bisbi aña riba Brionplein, pa warda Brionplein, pa warda aña habri. Anto nan ta bisa, Jufrou, bo sa kiko, ora ku aña kaba di habri si no mi ta nos ta bebe al ménos un tres shampaña sin paga un debchi. Anto mi ta bisa, e e, hopi hende lo tin gana di dal un aña nobo ku un tres shampaña, ku shampaña, pero nan ta haña al ménos un tres Sin sin paga un debchi. En todo caso nos tin tradicion aki na Kòrsou di Aña Nobo, anto un di e tradicionnan grandi ku nos tin aki na Kòrsou ta Seú. Nan a kuminsá a kuminsá selebrá fe fe siglo dieshete ora ku e muhernan ta ta bini bailando, kantando a drenta ku a drenta ku nan kosecha den mangasina. Masha importante. Mi ta mira e shon sinta den su ariba ta sinta mira e e e nan ta bali abounan pero ta kosnan ku ta hoort erbij huntu ku sehu, sehu semper ta bailamentu bo tin ku wap'é, wapa bin bin otro banda i kabel na otro banda. Tur esakinan ta elementonan Kultural. No ta kultura. Kultura ta e fondo manera bisa, e fundeshi ei kultural, anto riba dje nos ta nos ta nos ta òf den dje nos ta hinka tur e elementonan kultural, elementonan ku ta bai den nos kultura, asina ke ta bira huntu, bira mas riku. Pero nos tin tambe rònt di nos hendenan karakteristikanan kultural. E karakteristikanan kultural ta asina ki ku nos aki na Kòrsou Nos ta hende alegre, nos ta gusta balia, kanta, hasi pret, ke kosnan ei, kome as dushi. Pero nos ta hende tambe ku ta skonde ku nos ta ferdriet. Por ehempel, un dia mi den Social West, un homber ta bisa, un muher ta bisa mi pa pa bai kas di un hende pa wak un asuntu p'e, pero e ta na mi adres. Awor mi ta bisa unda mi ta bai? Pero mi ta tende un muziek masha duru mes, mi di laga mi bai wak ta ki ta pasando, pues e señor e sa e adres. Mi ta bai, mi ta haña un señora den kas, Muziek masha grandi mes. Mi di ku señora, dispensá mi ku mi a bin akinan, pero mi tin gana di sa adres di shon aki. E di drenta bo shon, sinta bo sinta bo. Mi di ku señora, señora bo ta alegre? E di, no juffrouw, mi ta alegre, mi ta masha tristu awe. Dikon? Pasobra mi tin yu den prizon, pero mi kasá no ke pa mi bishit'é. Mi kasá ta haña kuma el a el a tacha nomber di nos famia, wèl e famia no e kasá no ke pa mi bai bishit'é. Pero pa tene mi mes kontentu, pa nuene sa ku mi kurason ta yora, mi ta pone muzik. Mi di tin hende ku tin sabiduria, pasobra bo no tin mester rabia ni den kosnan, bo ta pone hasi manera bo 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 kurason ta kanta, lugá bo kurason ta tristu. Otro señor ta bisa, ayer nochi no, mi tabata rabiá, pero nuene no tin mag di sa, pasobra fe tuene se kuenta ku mi ta rabiá. Ta ke a pasa? El a duna un hende sèn pa kria su yu, despues di un tempu ku ta tin un problema, Antes hende a papia cos malo di dje, di un juffrouw tabata un bofta den mi cara, pero nu hende mag di sa. Mi ta contento y mi ta haci manera cos cu nada no a pasa. Nos tin diferente caracteristicanan masha bunita, nos ta gusta comparti, por ehempel cuminda cu otro, nan ta bisa tambe caminda tin caminda un ta come dies ta come. Mi ta gosa pasobra Tur e e eventonan aki ta bayendo, pero tin bia tòg nan ta keda. Bo bai ku djadumingu kunuku, nan ta ei. Kuminda holó dushi ta bin topa bo promé ku bo yega, pasobra Si un por kome, dies tambe por kome. Tambe nos tin otro karakterístika ku ta bunita, ku ta nos por kombibí ku otro, den sentido aki ku nos por ta asta rabiá ku otro, pero ora malu ku morto kai, nos ta drecha ku otro, hasi manera ku nada no pasa. Mi ta haña ta masha bunita pasobra den e rabia ku tur e vengansa ku kos ku nos tin, tòg nos tin poko kos masha masha bunita. Pero, nos tin tambe kos ta masha mahos. Manera hende ka bisa mi, Kiko, shon? Kultura, rede ku bamboshi. Bon, e negatifnan, nos tin rede ku bamboshi tambe. Nos tin yu Kòrsou ku sa bon kon hasi redu, kon hasi bamboshi, pèrdè tur nan tempu, ma ta mas fásil pa bo sinta redu ken a papia, ken a bisa, bo a tende òf no, ku sinta lesa un buki. Wèl, bo ta tende e redu ku bamboshi. Anto bamboshi tin biaha no tin niets te maken ku nos sorto di realidat. Tin beta pa tende a tende ta hasi bamboshi forma un tròbel grandi, tin biaha situashon hopi doloroso. Un hende ta konta mi dia ku di repente e ta tende su nòmber menshoná den un kaminda. Awor mi di kende señora, pero señora no tin un hende konosí ni nada ku por a bisa un kos. E di no, nan a bisa un kos ku no ta ku bèrdat, awor mi nòmber ta tur kaminda. Mi di kende señora, dera, legu mai kos ei, no hisa Venezuela, pasobra asina nos ta. No, mi ta men tur nos tur, pero mi ku asina kita na Kòrsou. Un hende ta kuminsá ku un bòmbòshi, despues e ta para bira, despues e ta muri bai. Pasobra bo keda ku hasi bòmbòshi tur bai. Pero nos ta e hende ku ta gusta hasi esei. Bieunan ta bisa, Redu ta bula tur tranke i redu ta kosa masha hopi daño. P'esei nos hendenan mester tene kidou si i kontrolá nos redu, pasobra redu no ta kos ku ta hasi bon na ningun hende, ku ta bèrdè òf no ta bèrdè. Nos tin nos tin nos ta un sosiedat, un pueblo ku tambe tin hopi Kultura di miedu, anto esei sí mi ta gusta. E kultura di miedu ta riba tur tereno. Bo ta mira e kultura tereno na kas, na skol, na kas tur kaminda. Tur kaminda ku tin poder, relashon di poder i sumishon tin kultura di miedu. Bo tin e kultura di miedu den matrimonio. Manera un señor ta bisa mi, Fakuiers, bo sa Bo sa ki mi ta e mas duru di matrimonio ku mi tin ku pidi sèn. Anto mi señora no ta kita pasa ori. E di paso asta e ori bo tin ku tene miedu pasobra bo no ke pidi bo kasá sèn. Dikon? Pasobra e ke sa presis ki bo ta bai hasi ku e sèn. E di anto e si ta sali bai afó nunka mi ta puntra. Asina ta. Pero e miedu ku nos sinti ta riba tur tereno. Hopi biaha un hende ta bisa bo sa ki ami ta sera mi boka òf mi no keda ketu pasobra bo no sa den ki bo por haña bo. Redu ta un kos, pero ku bo ke ta haña bo mes den problema chon ta tiki kos na Kòrsou, bèrdat ta tiki kos na Kòrsou. P'esei e ta bisa bo sa, ami ta konfia niun hende, mi tin deskonfiansa di tur hende pasobra bo no sa ken ta bo amigu ken no ta bo amigu na Kòrsou. Anto e ta bisa tambe manera aki na Kòrsou nos tin gruponan ku tin masha miedu, por ehèmpel tin obrero ta bisa si bo sa kiko bringa pa mi pero no bisa mi nòmber. Otro ta bisa, Bo sa kiko? No laga sa ku ta mi bisa. Miedu, miedu, miedu. Politikonan tambe tin miedu. Un dia mi ta kòmbersá ku un politiko, anto mi ta bis'é, pero e hendenan ku ta duna sèn, kon nan ta nan ta fèrfelá bo san di bes? Despues e ta bisa, Fa kuis ku bo ta papia. Ora nan kabi duna sèn, nan tin pidi esaki, pidi esaki, pidi esaki. Si mi no hasi manera nan ta hasi, otro bia mi ta haña sèn. Miedu. E ta bisa, Bo ta haña bo ta hasi kos pasobra Nan ta duna bo miedu. E miedu t'ei tur kaminda. Shona, dje forma aki nos a yega na final di nos programa djawe. Masha contento di por a trece henter un siman di programacion dunando homenahe na nos Reina Cultura, cu ta un dje temanan cu, di acuerdo cu loke nos a siña awe cu e lectura di Dòkter Peter Schuiers, tin basta cos cu nos tin cu analisa i trese un replanteamentu di loke nos tin komo konsepto di kultura, pasobra nos a komprendé awe ku kultura ta mas ayá di loke normalmente nos ta bisa òf nos ta kere ku ta kultura. Un plaser, danki pa e sintonia, danki na nos amigunan di seda ku a permití nos trese e mensahe aki pa bosnan tur i kòrda ku bosnan por haña e material aki riba e YouTube di seda. Seda TV Kòrsou i einan tin henter e material di seda. Tambe bosan por hañ'el riba Cafecitos TV, Cafecitos ku komia riba i einan tambe bosan por haña e charla interesante aki. Un felis fin di siman i te djaluna ku Dios ke. Korda djaluna nos ta ei ku nos amigo Fifi Rademaker pa nos papia un tema tambe relashoná ku kultura. Un plaser i un felis anochi tambe.